neden buradan gidiyoruz? Birazdan görürsün. Yiğit, şuraya baksana. Her yer çöp içinde. Ben de sana yardım edeyim. Bu çöpleri ne yapacağız? Okula gidince çöpe atarız. Çantamda bir şeyler oldu. Bunları neden buraya koyuyorsun? Kuşlar yesin. Yarın gelirken büyük bir çöp poşeti getirebilir misin evden? Olur, getiririm. Ormanda mı kullanacağız? Hı. Evet, aklıma güzel bir fikir geldi de sen birkaç tane getir en iyisi. Olur ama bana da ne yapacağımızı anlatacaksın. Poşetleri sen mi aldın? Yok, evde vardı. Güzel oldu değil mi? Evet, çok güzel oldu. Hadi çantalarımızı alıp eve gidelim. İşimiz bitti. Tamam, gidelim.